Delta Police Commissioner presents 47 million to families of fallen officers. To the families of about 22 police officers wey don kpai for Delta State, na the commissioner present them, say this na to take empower their families and to take encourage them. Mo clap, mo clap for that man. In fact, this is a very Mo clap for that man. good initiative. No be to clap, but you know say like me, you know as I dey talk, the money go reach their side. Na make am dey say they don pay pensioners. But they say, No, this one, they don present this one, they don present am. So e don reach their side. According to Na who dey on that thing wey you gain na who dey present am to, whether go disburse am well. Because I dey see one small boy now wey put that, Make dem put that, that picture again. Picture again. Make we see the family. See am, you see, like that boy now. Like that boy now. Wey dey collect am. You go know say na maybe na him papa. Maybe na him papa kpai. But wetin this boy now, let's say na 2 million or 3 million they share for them. This small boy now go. The good thing is, if na family wey be say they still dey tender, make they should be able to guide them. Or if na school fees they want dey take am pay for those children, they put it in a fix, they put am somewhere, let somebody oversee it, you know. No be just say make news carry am. It's a very good initiative to start to dey, because this thing go make our police, not just our police, every other firm go wan meet up so that at least make government fit dey recognize them. Because if you work in any place and you be rest assured that if anything happens to you, that your family will not suffer, the person go work with him mind. Go work well. That is what they take finish work for abroad. Because for abroad, in fact, your insurance before you dey work, say you dey see am koro koro, the blueprint of what you are going to, or your family is going to enjoy. You dey see am say, I want to die for a good cause. I make you see American police dey hold gun. They wan go pursue thief. Because they trust the government. Yes. The government trust them. So if they give their gun, American police dey go fight thief. So they go hold am. They even hold am near their job. They know their job, you understand? Because they know say and they trust the gun. They trust the gun. No accidental. You can't see Nigerian police holding gun like this. They mad. Gun wey you no trust, wey fit expose anytime. Then they put the gun far. Because if e blow, kill you anytime. Put the gun far. Far from the eye, they hold am. But if anything happen, make e go kill them there, no be. All right, congratulations. Abi, na congratulations. No, no. We tell them it's a bad thing to lose someone, but for the presentation of 47 million, na No, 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 congratulations to the people. So, and also special thank you to the commissioner of police for who made sure that it deeming it fit to do this kind of thing. They go soon promote that man. They go soon promote am. You know, even we say na the promotion.